Ini debatana sundurung sian salu naroha. Imana makaramoti hati-hati do pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Kamu kadoan tapi gimana hata di debatana gabi barita nauli dihita di bagasan tikion imasian Pesarmen 27 mamuka ayat sian ayat sada rodi ayat ono sonom ma hatana jahubado panodamiku dohon haduaku tung isi ma habiaraku jahubado partano batuan ningguluku tung ida isi ma au dia haton molo tumbro aka parjahat mangarongrong aku naing mangato sibukku aka si sosak aku dot aka musuhku gabi martinggangat dona sida jala maragea nampe marhoron-horon parangan aka manukun au dak dihabiari rohaku nampe hehi parmuson dopak ahu sai pos do rohaku disi sada do nanghu pangidohon sian cahuba sai ido hulului naing mian au di bagasan coro di cahuba sa deling mangolu ahu paidai daun hinadinggan ni cahuba doho mamikiri gan sugut di bagasan jornai ai di ondingi doahu di bagasan udung-udungna di hari hama hinamahu di tabunion doahu di partabunian ni udung-udungna tudolo partano batuan doahu di panako asa mardirgat ulukumi dan musuhku aka nahmal yang au jadi pilih hono kuma di bagasan udung-udung nai aka pilih puji-pujian marende ma'ahu uhud mamalu parhinaluan mamuji jakuba ima sahana dia kadang doa sapursian di bagasan kuarin Yesus adong do ede namadok jalan hidup tak selalu tanpa kabut yang pekat namun kasih Tuhan nyata pada waktu yang tepat jalan hidup tak selalu tanpa kabut yang pekat namun kasih Tuhan nyata pada waktu yang tepat dia buat kadongan sapur siau ia 20 tahun saya ikut tadu pido akahamau tidak ada jalan yang lurus tidak ada tanpa hambatan ikon adom doi diamak kadongan asa buang asa taboto mangalului haposan di goluta asa taboto mangalului habukota jala di bakang di bagasan goluta dia mau kadongan sapursia adom sada berita di majalah online nama dok semono adong salah raja mambahin sayembara lukisan tentang hadameon kedamaian jadi adong ma dua lukisan natung apa lomo rohani rajai siang akka gudang ni lukisan alana marhiti sayembara di badi-bana
Na persulu dia makadongan di dari bana magobar nama gobarhon pemandangan indah, adong gunung, adong sungai, adong sawah, dungi somani suara ni akapidong nang rating ni hau nang horbepe majapal do di balian. Tuhi nama teguna, sonangna, lambukna, apalagi di hutan. Dangi molotai dari gok dame roha. Kita son hita nakinkan ina dua. Nah mulai sentukan nakinkan. Tabudo bah lapok do. Dangi atipe nabudari somana buda kan. Adong nama do abah buah marsud udah letak buah mau. Jadi dia wakainan marhite nateida hina dinggan ni sudena ini dong nakok kita makin tusor labok roha dangi labok do atik pe di dul kita adem labok. Jadi neng dono na perjulus monima gambaran ni hadamioni. Na kedua hon lukisan dari Razai tabana adong magunung di sada inganan adong madolok manang gunung na gundul na gersang langit na hulung sungene pemahiang alai adong do air terjun. Jadi di balik ni air terjun ini adong pidong nama rasa lagi pabulun pon. Tung apalah sonang do pidong ini ya. Ape di sol suara gaur disan gersang disan dan adong hamuluan do akan asing alai tung sonang do nguluna ala gok dame. Jadi dia wakadongan lomo rohani Razai tu gombaran napa dua oni. Nang dohon na ima kedamaian bukan berarti tidak ada ancaman, tidak ada masalah, tidak ada kesulitan, tidak ada kesedihan, tidak ada penderitaan. Tetapi kedamaian adalah hati yang tenang dan damai meskipun kita berada di tengah-tengah keributan yang luar biasa. Hadameoni siang hingga doi. Nampe di san gaur, nampe di san merbadai, nampe di san dan sada, nampe di san alai sonari tergantung rohaido. Ima hadameo. Taingot dope endeni sekolah minggu kan ke gunung tinggi ku cari kedamaian ke lembah curam ku turun namun akhirnya damai ku temukan hanya di dalam Tuhan. Jadi orang dulu hadameo di luar nirita di bagasan Tuhani, di bagasan aporsiota. Hagau rodo namasa. Na alani dia wakadongan, holan di batado na mampu mangalion hadamio na somoni. Jala ido na pinabuana ditupukon, na dia do pipat pesalmenido hamaolon. Didok di ayat 2 molo tumro aka perjahat
marong au naing mangaton sibukku aka si sosak au dohot aka musukku gabi partinggangan dona sida jala marrageyang. Artinya kehidupan dia, sekitar dia, sekeliling dia banyak permusuhan, perkelahian, peperangan. Alai selalu naik martinggangan doi di bagasan di bata. Dia ya tulu di dok nampe marhoron-horon parangan akan amanukun au dan dihabiari rohaku nampe hehe parmusun dopat au sai pos do rohaku di sini. Molo parpesal ini boy bana maketindak kon di bata nama nguhupi nama ngaliun hadabiu tibana boha molo dipadu tuhita. Apakah kita bisa mengatakan demikian? Boy dohita kata mandok nampe godang musuku, nampe godang nama ngarsakyau, nampe godang sitaunoku, alai anggo au sonang mian di bagasan Jakoba. Bado asugari nama sasoni. Ji pitor lau ruaku edini nazulu amu akan atutunani sitakonau dabegu ulusonau dalugu asapuna utaon sono ulu nama soni molo marhoron-horon sai marnabot-nabot akasitaon itu hita aina wana mau Tuhan lasongoni nama satuel ngabur dua martangia ngabur dua tu pertemuan ngabur dua tu garinja songoni nama sa dia alai dia muakadongan di ayat tulu di dok parpesar mene dan dihabiari rohaku nampe hehe parmusuh dopa au sai pos rohaku disi. Dia tenang, dia damai, dia yakin, dia berharap, dia tentram nampe rongong aka hamaoni namasa dimuluta. Alana lantabatau lam gudang do apa kilo kita. Ima alana tatakas parpesal meni manada di bawah. Dia cukup mengenal Tuhannya. Oleh karena itu dia serahkan hidupnya kepada Tuhan di pangasan ibadah do debata di guru. Itu kunci keberhasilan pemazmur dalam firman ini. Jadi di Tokyo Tohida asa solo partes hameni hita mangolu di bagasan haporsiota. Hamu kadongan ikon sadara tado di golu tahun imangolu na ikon mengadopi akahaciton bahkan didok pertaniso. Saya jujur duit tadi. Partangisa dohapi anggo hasiangano holso asak saipi sai manosado kita sadari bahwasannya
Di dalam kehidupan kita ini, kita menghadapi berbagai tantangan masalah hidup. Tetapi firman Tuhan hari ini menjawab dengan mengatakan bila kita menyerahkan kepada Tuhan Allah kita, tentu kemenangan akan terjadi.